Bienvenidos a los reinos de las piedras mágicas, donde viviremos historias fantásticas. La princesa Media Luna y el príncipe Junuen tienen nuevos amigos que te van a sorprender. Amaro es la princesa de la tierra y gracias al poder y a la magia de su piedra, en menos de un segundo puede transformar el mundo. Si querés brillar como el fuego, Jauke te puede ayudar. Todo lo ve como un juego en el que siempre quiere ganar. Tierra, fuego, hielo y viento son los elementos que les dan poder. Su amistad los hace fuertes, cuando juntan sus poderes nada los puede vencer. Koi es el príncipe del hielo y de la nieve, y con la magia de su piedra puede hacer que te congeles. Es noble, es curioso, es un chico ingenioso. Si buscas dominar el viento, Guaira te puede ayudar. Cuidado que no se distraiga, porque se le puede escapar un huracán. Tierra, fuego, hielo y viento son los elementos que les dan poder. Su amistad los hace fuertes, cuando juntan sus poderes nada los puede vencer. Media Luna y los reinos de las piedras mágicas. Hoy les presentamos la tos de Ferruccio. Acá, pásalo, pásalo. ¡Guaira! ¡Acá! ¡No! ¡Jauke, no! ¿Qué? ¿Estaba pinchada? ¡Miren! ¿Será un incendio? A mí no me miren. Yo no quemé nada. Bueno, la pelota puede ser. Vamos a ver de qué se trata. ¿Qué hiciste, Jauke? Ya te dije que yo no fui. Estaba jugando a la pelota con ustedes. Si no fuiste vos, tuvo que haber sido Ferruccio. ¡Feru! ¡Ferruccio! No lo veo. Pero mientras apago esto. Voy a intentar con unas croquetas de lava. Eso nunca falla. Dale, mientras nosotros buscamos por el bosque. Buscamos por todas partes. No está por ningún lado. Me parece que se está escondiendo. ¿Cómo sabes? Dejé las croquetas un segundo en la ventana y desaparecieron. ¡Uy! ¡No me digas que... ¡Un fantasma! No, Guaira, se la llevó Ferruccio. Creo que sé cómo hacer para que aparezca. ¿Cómo vamos a saber que viene Ferruccio? Yo no veo nada acá escondida. Cuando aparezca, vamos a escucharlo masticar las galletas. ¿Pero y si aparece un conejo? ¡Ay, Guaira! Los conejos no comen croquetas de lava. Escucho algo. ¿Con que te estabas escondiendo de tus amigos? ¡Ay! ¿Qué? ¡Ay! ¡Ayuda! ¡Vamos! ¡Chicas, acá! ¡Rápido! ¡Quédense quietos, verrugas de sapo! ¡Soy la mamá de Ferruccio! ¿Mamá de Ferruccio? ¿Cómo sabemos que no nos está mintiendo?
Porque si no fuera su mamá, ya me los habría comido a todos. ¿Dónde está mi hijo? No sabemos. Nosotros también lo estábamos buscando. No lo estarán encubriendo, ¿no? De verdad, creemos que está escondido. Prendió fuego el bosque y desapareció. ¡Ay, este Ferruccio! Está con tos y estornudos. Por eso prende fuego todo y no quiere tomar el remedio. Se me ocurre una idea. Si no me come, se la digo. ¡Te encontramos! ¡Puah! ¡Le pusieron remedio! Ferruccio Eufrasio, te tomaste el remedio de una vez. Le dijo Eufrasio. ¡Eufrasio! ¡Mamá! Me estás haciendo enojar. Toma tu remedio. Hacele caso, parece enojada. No quiero, estoy bien, ya estoy curado. Voy a contar hasta 3. Dale, Feru. Si lo tomaste hacemos algo rico. No, no y no. ¿Vení ya mismo a tomar tu remedio o te pongo en penitencia? Y no podés salir a jugar con tus amigos. No. Señora, Ferruccio es nuestro amigo y no queremos que deje de jugar con nosotros. Entonces convénzalo de que tome el remedio. Pero... ¿Pero qué? No, nada. Ferruccio tiene que tomar el remedio, no solo por su salud, sino porque si sigue estornudando, va a prender fuego todo el bosque. Y no vamos a volver a jugar con él. ¡Y su mamá nos va a comer! Pero, ¿cómo hacemos? ¡Ya sé! ¿Y si saltamos todos juntos sobre la pata de Ferruccio y cuando abre la boca le metemos el remedio? Lo va a escupir seguro. Yo puedo volarle un viento fuerte en la cara y... Me parece que prefiere que le metan la cabeza en un tornado antes que tomar el remedio. Hace mucho calor acá, ¿eh? Cierto. Parece la habitación de Hauke. Yo no siento nada. ¡Nos estamos prendiendo fuego! ¡No! ¡Ay! ¡Ferruccio! ¡Cuidado, Guaira! Gracias, Feru. ¡Auxilio! ¡Auxilio! ¡Agárrate, Medialuna! Uy. ¡Ay, Ferrucchito! ¡Mira el desastre que hiciste y todo por no tomar el remedio! Es que es asqueroso. ¡Ferruccio! Bueno, tienen razón. Perdón, chicos, pero no quería lastimarlos. Lo voy a tomar. ¡Abrí la bocota! Vos podés, Feru. Un dragón gigante y feroz no le puede tener miedo a un remedio. ¡Ferruccio! ¡Lo logré! ¡Bravo, Ferruccio! Te ganaste
devoraste una montaña de croquetas. Y yo me voy a comer un niño para festejar. ¡Ay! ¡Ay! Mamá, no los asustes. Son mis amigos. ¡Mua! Si quieres, te puedo convidar alguna croqueta. Seguro que no son tan ricas como las mías. ¡Oh! ¿Dónde están tus modales, Ferruccio Eufrasio? Es que me tengo que sacar el sabor asqueroso del remedio. Ay, me duele la panza. Por suerte, tengo conmigo el remedio para el dolor de panza. No, el remedio no. No, otra vez no.